Ampi Amchaio TSF ni Kaisa Picketing Kwrwi Phano Kholobjak Ampi Hatini Jotto Phalnok Phiaba phiyogjak Ampi Amchaini Rwngnokte Hafangni Jotto tangnok rok Bondno kitingei tabuksak jora Ampi Amchaio Kwrwi Kaisa Sitra Patimung Kok borokno roman skriban no sijaknani tei frenjaknani sanmungo tangshalo TSF bai saklaijak bond no kitingai haste ganangbai no nukjaka bond ni kotor saklang kalaimani gobang kokti prasa Amchaio no Kholobjak rwngnok tangnok tei hatini Jotto Phalnok rok abo haike no tangshalo TSF bai saklaijak bond no kitingai Ampi Amchaio TSF ni Kaisa Picketing Kwrwi Phano Kholobjak Ampi hatini Jotto Phalnok tangshalo Ampi hatibar Hai Phano TSF ni bond no khafurjagai picketing khlainai Kwrwi Phano Phalnok Kaisa Phano phiyokliya Amchaini Jotto baniya khlainai rok phiaba phiyogjak Ampi Amchaini rwngnok tei kisasok office tangnok rok Chini Khorang nai tongnai khajan lugrokno khulumaya faro tamhale chung saimano mani kok borokno roman script by sijaknani sanmungo tini 28 salmari August ni tinin salmari wo Kaisa TSF student organization ni bkhaktei Tripura bond ringjak mani 12 gonta ni bagai haikeno chung news ro nukha Agartala wo je picketing changjak mani fia chung tau phaisok paijak Ampi tuidu Amchaio haike chung oro phaiye chung report man mani yang TSF ni Kaisa bo picketing Kwrwi ba road block ba yang je bonno maintain khaine ba naikol nai amtei kuno picketing ni kuno jeng report malia to phia haipano jeng Ampi Amchaio tini sombar romjag tini Ampi Amchaio ke bazar bar ke jeng oro phai nu phaimani gobang ma Phalnok nu sojak tamhnai bithi haingkaba pharmacy koekta hotel bade muta-muti Jotto Phalnok no sojak phia जों tai bunuk phaika tamhina yang picketing khainai rok Kwrwi ba school students rok school thangmani nukjaka haingka ba office o danjar habanogo thangmani जों nugui tongo Jotto Ampi Amchaini Jotto report rok no जों ri tongnai phia tabusak jora Ampi Amchai sring no tamhinai baksa ba thanglai so khayo haipano Phalnok roke sojak doglam sojak hake जों 12 gonta bond ringjak thani o जों Ampi tuidu tamhinai Amchai singno जों khoita sari khoita bagia sak जों oro duty tongo oro ni report जों Jotto no Chini Khorang ni bkhaktei ang sak sit koloi tai cameraman jeblung koloi जों norok na Chini Khorang ni bisingti जों report rohri tongnai hake norok choyawi nai tongbi Chini Khorang bond no kitingai tabuksak jora Ampi Amchaio Kwrwi Kaisa Sitra Patimung phiaba tangsal sapung no siring sorop jajak Ampi Amchai Ampi ni simi sitmoni kokthum Chini Khorang